Päriskenal. Näe, kuule, võta kohe kuule välja, mida see on. See on vaatse teiste. See ei ole tunnistus, jah? Ekka, oli jõude kohe, mis asja on. Mul teab, et ihal riigilise üks viis minemaks ole. Siin peale see ei ole. On olemas, see on täitsa riigi teatajas, kõik see olemas, jah? No enam, tead, kohe, oleme kirjelda. See on, jah. Ma panen selle kohe endale siia märkmetesse ja ma saan selle pärast läbi lugeda. Mul isa läks viiti nii üks Siberisse. Mas raks? See ja siis ongi. Ja seal minul isa lõppes, mina olen 28 aastat jäänud surnud. Aa, ja või tagasi järgid, et ma sain jõudis kuust jäät. Koh, sul on nagu õnnetud? Ei, ja siis ja vasta. Ja ma olin selle sammaga näitlus, ma olin varem pensioni kui saanud. See ka mängib, see ei tõsta. No saab, saab. Jah, saab, see ka minema. Ja ütlus on kord aastal tuleb sellega need, kes on minu isa või mina registreeritud. Meid saavad kord aastas riigud rahaga. Jaanu Kuusal on siin kord. No me anname selle natukene või palju. Ei, me olis 200. Aina, see ikka abiks. Jah. Ma ise sain seal, seal natuke üle 100 euro saan. Minu pension pakku välja. Ma olen ise kruppi pelit pension. Ma kalju, kui mul on päris kruppi pension. 220. Ja kondira. 360. Aa, osa. Vaata, sellega näe. Sellega kukku ja ma olen, noh, see, ma ikka tunnud muudes ka. Aa, no see kõik saab tegelikult üle 400, ma olen jälle. Hitke. Võik, näe. Sellega ma saab näe. Võtta ise põlpane see. Ei, edasi. Oh, sul siin vana pilt, jah? Jah, see vana pilt, see vähem vana. Pensioni tõttu on aja pensioni tõnistus. Ei, võt edasi. Võt edasi näed, siin kirjas näed. Võt see tehtu, see loe rohkem. Aha. Aa, puud raskus raske, keskmine. Aha, ja raske, siis läks raskeks. Kuule? 2006 on juba raske, jah? Ei, 20% näed. Ja siis taga, aa, ja ütle, noh, tead, see tuli meil veel. Võt sellega veel, kui see käis seal, selle pensioni on, siis ma rohud ka. Aa, tasutama kuna? Lõksid enne mul taga. Asso. See raha, mis ta oli? Eelmine aast oli... Ma ei tea, kuidas mul nii. Et nii tuleks, teada. Eelmine aast oli 52 eurot. Tuleb see, vaat selle, mis võtsin, et selle läheb teisile. 52 eurot veel lihtsalt see raha. Aga see on see, et see on nüüd see pensiraha. See on see pensiraha. Ma mõtlen, kuidas moodi mul emal on niimoodi, et viis last ilmale toonud, tal on käed jalad katki ja ta saab mingisugune vaevalt, et ta ei saa isegi rohtus ära maksnud. Millegi pärast ta üldse jäänud? Ei, ei, aga seda pärast hakkama seal pensioni või sealt kaunutud hakkama. Noh, seda... Tal öeldi, et veel võetakse vähemaks ja kui ta hakkab pensioni saama, siis võetakse veel vähemaks. Oi, ma ei kuulnud. Täitsa imelik. Noh, see osaliselt töötab süsteemi, osaliselt nagu lonkab. Ei, ma olen jah. Nad pole vigal pole jõudnud, aga see on jah täitsa. Minu arust siis, kui keegi juba viis last ilma toon, võiks juba selle eest saada ekstra. Ah, nii ju kule. Nüüd uue seal... Ei, teanda. Laasta hakkab uurima. Uue seal on kolm last. On lisarahade juurde. No, tal on lapsed üles kasvanud juba. Ei, ei, ei. Aga ma tean, et sa... Sõna ka nüüd kärkkärtis pead ise hakkama näha siin. No eks ta peab aktiivselt vaatama, äkki mida kanteks. Ei näe siin, no sellega taas. Tõnud täitsa nii, et tõnud täitsa sul ütleme, no mingid joodik mehed olid peksid tal kondik väikki ja siis on nad kõige käed, liiges ja metalli täis pandud. Ja siis on, no seal on kogu hoosi laudas kunagi seda sõnnikud pandi, ta seal olja tööle. See on nüüd jääg ilmas seal talvel üksid üldest ja sõnnikud tõnud. Ja mulle, ja ma olen nii, et tahan nii üldeks. Suvel, ja ma käin nii, et ma aastal kuulsin, noh, selle sama, mis eestis veldraamat või nii. Ma lõpen teatud aastal, see kooli üks aastal ära, ma lähen enne nii teisuks ära soovitsis. Ma ei jõua ka, et ta sõltas, et sain nii mõne aeg, kui see vene aeg lõpub, mõne aeg nii, et noh, turba kotta tõstis 78 aastal otsuse, noh, sinna. Noh, mul emal nii, et ta tõestis seal mehed võitsid liina, et ta läks lehmadrali vaja see eel ära teha. Enne kui vihk peale tuleb, läks ise seda koormat viskama rasedena ja kukkus rasedena. Seda ka keegi nüüd, et see maksu tagant järgi. Jah, jah.
Ja näed, kui üks siin väik taade kõtti, see kõik välja, et ma olen uuesti. Ja teid, me paljame meie, enda, kus venad. Meie paljame üks lukku. See kõige turvalisem nagu võrk? Jah, et aga ei. Kui see esimene kodus oli, siis ta ei ole nüüd, et ta üldsus oli, et mida ei olnud koos. Nüüd on nad siit välja, kus on vähemist. Näed, ta jah, vaiksime. Ma tean, nii palju üks on, üks on 20 minna kapal, viidud. Aa, see barakid seal kuskil puukitega need? Ei, jah, ei. Aa, kabala, jah, ma tean, kabala. Ma tean, mis koht on, kus ta teid laenud, ta oli sama piirkond. See natuke alatu peaga tegelikult, kui inimene viina sõltane on talle laenu anda, see tegelikult väga raskus olukorras. Jah, aga ütleme, see oligi otsaugusel, et sa tuli veel. Need maksid ainult, meie maksid üle 100 vahepeal ja need ainult siin 75. No, tead, nad vähem. See on üle sõltane otsas, see oli igal vahepeal ja sama piirkond, see oli igal. Ma ei ole kuidas nii kõrge. Ma olen nüüd vahepanud. Ei tea, ma olen kahdeksi viis. Valat ja see oli ka nii kõrge. Alla tuen, vahele tuen, vahele tuen maksid. Nende on see. Eks me vaatavad võibolla tuleb, kas selle ümber ka, et kui inimene päris viina sõltlan on, nad ei anna tal enam 500 eurot pihku selle pärast. Muidu läheb see kõik ju Ameerika viina ärimele. Aha, see on mõnda õige. Eestlik ja kirikirikku, kus siin tuli, no kurek käinud Lätis jooksnud. Noh, eks see alkoholi firma litsents on ikka sama suurkorporatsiooni tõmma? Ei, seal kohe. Nende jaoks pole vahe, et Läti või Eesti nimelt pandi oma tasku pärast keitra. See, kas mainis oli see, aga siin on juhke. Meil on ju see protsent, nüüd ei ole juhke protsent, kui meie, vaata, et me rääkime. Meeks nüüd tundus, et mulle ei ole. Ei ole juhke suur protsent, ei ole. Viinad või nii asjad ei ole, et me osavad viinad, kus see lähebki, ei või osavad viinad. Aga eks nad muudavad seda seaduse seaduse või selle protsenti? Eks nad muudavad? Me tahtsid järgmine aasta algul muuta seda protsenti, noh, et ei tõsta. Ja me oli uuda vahel. Meie vajad, noh, osin osti. Mina arvan, et eks nad keeravad tegelikult seal Lätis leidus selle pigem kallimaks. Sellepärast, et see ume on juba pahane. Muidugi ei, Soome vaata nagu, noh, aitas meid vaata välja sealt, sest vaidame suured rahad kunagi. Ma tean, ja siis... Noh, see valitsus, see vaati pole kuud. Vaata, et üüri vajad pole kuud. No nii. Vaata, esimene oli kindlasti oli see. Muhu, ma tõuta välja. Vabalik valitsus oli muhu. Üüri vajad. Võta välja, ma tõuta välja. Võta üüri vajad. Muhu üüri vajad? Ei, üüri vajad. Oh, nii, nii palju? Ei ole ehitama hakkad vaata. Vaata seda, mis hakkad ehitama. Vaata, need vajad. Valitsus hakkab ehitama. No. Siia tüüü tuleb ja ma tean nii palju. Aga nad ehitavad juurde see tüüüsse? Jah, just on juurde. Siin pole ära, et ma peaksid enda mõtlema. Ma ei tea, kus ehitab. Kõrred on need üürimajad, siis pärem mõelgu välja, kuidas maamaju teha inimestel ja neid sinna saada. Õpetab, kus on sõjaväe lõpus inimesel, kuidas palk maja ehitada. Noortel poistel juhu see puu tööoskus on ära kadunud. See on vaja tagasi saada. Ütleme, naise kohd õppima just seda riiet tegema. Sa tõltsin, ma olen vägi meeldja. Kui paatud lähen oma tagasi, ma näen, et hakkas paar tükki kohe. Ma tean, minu roojla juures on kaks tükki, mis on jah, kes teevad ise neid palkmaju, ma ei tea, mis nii. No vanasti ju kõik tegi ise, noh. 200 aastat tagasi keegi sulle ei osanud, et firma tuleb tegema. See, et me ise omalt minuga näinud.
kui peivad seal oli, no juba kvartisid ja panele peivad seal siis midagi, on tegelikult lõõnates. Ja no kui ütlete vanad eestlased? Ja siis on see, ja siis on nüüd päevu ka, mis ta oli, rannus pöseb paika. Tegelikult peaks hoopis harjutama maale inimesi elama, muidu varsti ei olegi. Siin tuleb vaata suur rikkad ostavad meid maara, me saame nõude pesijaks võibolla ajast. Ma võin ja vaatan, et Tallinnas on kõik, Tallinn, Tartu, Pärnu, kõik kutsuda sinna. Meil on üksis otsa elamine. Tegelikult üksis otsa elamine ei ole ka. No sul on vaata nagu see rikkuril vaata, et ülemine korrus. See vaata nagu havainikult. Mul on sinna, mis korra ma olen teine ükki, hea, mille kehti. No ikkagi vähemalt, see ei ole sinna kohal kehti. Siia on nii, siia on kaks kutsut. Ma ütlen sulle, kui... Ei, näe, vaat seal on aina lihtsalt olen. Ma olen siia, ma olen kiepressiga, kes laabas ka. Ja kui siia on kaks kutsut ja mis... Ja siis see tule palju suhu ja siis... Aga laabas, laabas. No pea kohal ei ole sul kehti vähemalt. Aga ei seda asja peab võtma vaatama läbi, et muidu siin arti on nii tühi, et siin tulevadki ritt. Ega vaata, kui nende ministeri on nii palju raha maailmas juba täna peal, nad võivad su kogu maa raustama. No kõik maa korra täna. Noh, kust nüüd teevad? Ma olen võtlen, et vaata see, kes ei tead, sa oled kuulnud selle Facebook. See on selle omaniku... Facebooki omaks, et ju nõudke. Mis oli nüüd 30-20%. See on miljardites, vaata, niimoodi miljardites. Ei, nüüd aletud. Ma ei kuulda, alle nüüd saanud 30-20 varpele täis sukepele juba taksti, aga nii tegelikult ole. No ehk kordi ka kahe? Ei, ma tean, mis see tõksu või. Vaata see... No nad kasutasid, Vene luure kasutas taasmeid vaadisid ka. Ei, vaata see on tead selle... Mis on Cambridge'i... Aga ma vaatasin, ei ma tean, see ülikooli värki, kus nad võtsid selle... Tema veebile läksid sisse. Ja see luure kasutas inimeste andmeid, et see Donald Trump, venelased panid Donald Trumpi sinna, noh, see on nii kommunistiku partei viigari. Ja nüüd tuli läbi iga hommikul täna, see neid niksid, mis on see kämmis postum. Ma olen juurim seal ikki nii, et kohalikult enda omalt mõneme ei või postum kohalikult täna ei ole. No eks see alat on, mis nad nendest kiusavad? Kiusaku neid, kes tellimuse tegi. Nemad tegid täitsid käsku lihtsalt. See rumbes vabriku töölist, mille nüüd karistab oli. Tõmselt. Ja nad on sul ju praegult see, millega venel hakkab kaata, olgu ma ei tea, et no tead, ma olen tahtnud, siis paljuta sanama nii projekti. Tead, mis see nagu umbes... See Aleksander Tugi, no ma ütlesin, et nad panevad või see. No Tugin ütles ka, aga vaada see, kes Sirinovski on. Sirinovski ammu ütles välja juba üle 10 tagasi, et me valime ise Ameerika enda presidendi varsti. Ta ütles ta välja, video on olemas. Ja tegi täna ka. Ta oli lahtis kõike, Sirinovski kõik see passikud, kõik. Joo, kui nad nüüd jõuvad, läbi Ameerika nad tulevad sisse. Vaata, kui neil on Ameerika, boss on enda oma, nad saavad läbi Ameerika krepsi tulla. Ja nüüd eeselt mõtlevad, et me valime kooli. Siin ei ole kooli midagi valima. Üks ja sama viis lukka. Need on Rooma impeeriumi ajud, need mõtlevad hoopis suurelt. Nad mõtlevad, et mitte kui soga on. No kuule, jääd õhtud. Mul see liigi vaku otsa, ma peangi minema.
küsite, palju niuksed kärud maksavad, et ma kaksin oma emale ka niukse muretsema. Enäge kallid, jah. Ja nüüd päris kvaliteet asja tundub. Ma olen teha tüüliselt, aga...